Co dobrego i pysznego będzie dziś na podwieczorek? Dziś w żłobku na podwieczorek będzie coś pysznego i mało kto się spodziewa, że warszawskie ciocie kucharki same wykonują takie produkty dla dzieci. Zobaczmy to razem. Wow, nie mogę się doczekać. Dzisiaj jestem w żłobku od rana, mamy godzinę 7:30 i już o tej porze ciocie kucharki szykują dzieciom śniadanko. Natomiast tutaj za mną jest przygotowane stanowisko do wytwarzania żłobkowej chałki. I pod pieluszką, zaraz pokażę, fermentuję zaczyn. Zapraszam do oglądania, pokażę krok po kroku, jak powstaje chałka w żłobku. A jak się robi chałkę? Żłobkowa chałka będzie wytwarzana metodą dwufazową, czyli najpierw będzie fermentowany zaczyn, a później ciasto. A po co ten zaczyn? Robienie zaczynu lub rozczynu to aktywowanie drożdży. Aby zaczyn zaczął pracować, należy drożdże rozdrobnić i zalać ciepłym mlekiem. A czemu pokazujesz 2 mleka? Ciocia będzie robić 2 zaczyny. Zaczyn zwykły i tak zwany dietowy, czyli dla dzieci, które mają alergię na jaja i białka mleka krowiego. Takie dzieci będą miały chałkę na napoju ryżowym i bez jaj. To dobrze, że dzieci z alergiami też będą miały swoją chałkę. Ale co dalej z tym zaczynem? Do drożdży z mlekiem lub napojem ryżowym należy dodać około 50% masy mąki i niewielkiej ilości cukru. Pamiętaj, mleko i napój nie mogą być gorące, bo wysoka temperatura sprawia, że drożdże obumierają i wypiek chałki się nie uda. No dobrze, i co dalej? Zaczyn trzeba odstawić w ciepłe miejsce, przykryć i poczekać około 15 minut. Jak tutaj widzisz na filmie. A możemy tam zajrzeć? Tak, ale delikatnie. Mamy tu 2 miseczki. Ta po lewej stronie jest na tak zwaną dietową chałkę, a po prawej na zwykłą. Póki zaczyn sobie fermentuje, to powiedz składniki, bo zapomniałaś powiedzieć na początku, a może ktoś zechce zrobić naszą żłobkową chałkę w domu. Składniki na żłobkową chałeczkę to 500 g mąki pszennej, 100 g masła, 4 łyżki cukru, 25 g drożdży, 3/4 szklanki mleka, 2 jajka oraz szczypta soli. Tak bez kruszonki? A oto składniki na kruszonkę. 3/4 mąki pszennej, pół szklanki cukru oraz 3-4 łyżki masła. Podałam co prawda składniki na kruszonkę, ale my w żłobku podajemy chałeczkę bez kruszonki, ponieważ użyte składniki do kruszonki przekroczyłyby zalecaną dzienną ilość składników na dany dzień. Natomiast w domu jest to kompletny przepis do wykorzystania. Zaraz, nie pokazuj teraz naszej chałki, bo nie powiedziałaś jeszcze, jak ją się robi, więc powiedz, co z tym zaczynem. Poddaje się go fermentacji do podwojenia objętości, potem należy dodać składniki i miesić ciasto. Rączkami? Ano rączkami. Ciocia zdejmie rękawiczki, umyje ręce, bo mówi, że musi czuć lepkość ciasta, czyli uchwycić właściwy moment ukończenia miesienia. No widzę, dodaję mąkę, bo jaj tu nie ma. Zgadza się, najpierw robimy ciasto dla dzieci z alergiami, czyli bez białka mleka i jaj. Zdradzę sekret cioci kucharki, że najlepiej fermentuje ciasto na napoju ryżowym. I jest to sprawdzona doświadczalnie obserwacja cioci. Próbowała robić zaczyn zarówno na napoju migdałowym, jak i jaglanym, ale najlepsze efekty dawał napój ryżowy. Wow, to dziękuję w imieniu dzieci, które mają alergię na białka mleka i jaja. To jest bardzo dobra informacja, że można użyć napoju ryżowego i zrobić takim dzieciom naszą żłobkową chałkę. Tak, alergeny to zagrożenie bezpieczeństwa żywności i trzeba ich unikać, a w tym przypadku napój ryżowy rozwiąże ten problem. A bez jaj chałka też wyrośnie. Widzą już, jakie lepkie jest to ciasto. Tak, jeszcze chwila miesienia, dodatek nieznacznej ilości mąki i zaraz ciasto będzie gotowe. Widzę, niezła klucha powstaje. A to ty powiedziałaś, ja bym to nazwała kęsem ciasta. Ale śmiesznie. I co dalej? Ciasto jest już gotowe i jak to ciocia kucharka powiedziała, idzie rosnąć. I teraz bierze ten standardowy zaczyn, zgadza się? Tak, ciocia bierze drugą miseczkę, zdezynfekowane jaja i zaraz zajmie się wyrabianiem ciasta. O, jak pięknie urósł. Tak, wzorcowo podwoił swoją objętość. I co teraz? Ciocia kucharka szykuje mąkę i pozostałe składniki i zaraz będzie wyrabiać ciasto. Tak samo jak dla dzieci alergicznych, zgadza się? No są pewne różnice. Musi dodać pozostałe składniki,
Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, taki trik cioci, aby ciasto z zaczynem lepiej rosło. To znaczy? Widzisz, ciocia szykuje mąkę i jej trik polega na tym, aby dodawać zaczyn do mąki, a nie mąkę do zaczynu. To taki sekret cioci kucharki. No prawie tak. I posłuchaj jeszcze, bo ma to szerokie zastosowanie. Nawet jak ciasto na pizzę robię, to też zaczyn do mąki, a nie mąka do zaczynu. O rany, to powiedzmy ten sekret wszystkim. To właśnie mówimy i dziękujemy cioci kucharce za podzielenie się tym sekretem z nami wszystkimi. Tak, bardzo dziękujemy. A teraz już ciocia miesza ciasto. Mówimy wyrabia ciasto. Można je wyrabiać za pomocą robota planetarnego lub ręcznie. A przed tym ciocia dodała pozostałe składniki łącznie z jajami i jak się dobrze przyjrzysz, to widać je w masie ciasta. A podczas wyrabiania, jak ciasto zbyt mocno klei się do rąk, należy delikatnie posypywać mąką. No to się ciocia namiesza. Widzę, że nie jest to taka szybka robota. Tak, tu trzeba mieć dobre wyczucie, bo ciasto naprawdę się klei, ale jest to normalne zjawisko. O, widzę, całe palce w cieście. Tak ma być. A jak już będzie uformowana zgrabna kula, to należy dalej wyrabiać kilka chwil i można je wtedy wyjąć na stolnicę lub blat roboczy. O, tak to już mi się lepiej podoba, bo przypomina dużą kulkę plasteliny. Jest kilka technik wyrabiania ciasta drożdżowego. Może to być podrzucanie, przesuwanie, zagniatanie, ale tak naprawdę najlepsze jest rozciąganie połączone z przesuwaniem. Tak jak robi to ciocia. To właśnie wtedy wtłaczamy do ciasta najwięcej powietrza i nadajemy mu lekkości. A potem pakujemy kulkę do miski i gotowe. Ciasto na żłobkową chałeczkę fermentuję tutaj pod ściereczką. Będzie to trwało około 15 minut. Mamy dwie wersje. W mniejszej miseczce jest ciasto dla dzieci, które mają alergię na jaja i na mleko, a w większej miseczce jest przygotowane ciasto o normalnym składzie. Zajrzyjmy tam znowu, proszę, proszę. Dobrze, zobacz, ja podnoszę ściereczkę. Wow, jakie piękne kulki. I co dalej? Ciocia przyniosła już ciasto, najpierw to tak zwane dietowe i będzie formowała chałkę. W tym celu przygotowuje blaszkę, bo będzie to robić od razu na blaszce do pieczenia. A jak? W żłobku ciocia zaplata ciasto w warkocz z 3 wałeczków. W pierwszej kolejności dzieli ciasto na 3 części i teraz trochę przyspieszę film, aby było widać każde działanie. Tak więc każdy wałeczek rozwałkowuje na blacie, dalej układa na blaszce, połączy ze sobą wałki na jednym końcu i będzie splatać regularny warkocz. O rany, jak sprytnie to robi. Jak tak patrzę i patrzę, to wydaje mi się, że nie jest to trudne. Jak to się mówi, trening czyni mistrza. Ale piękny warkocz powstał. Naprawdę ładny. Ta chałeczka bez jaj i mleka będzie wyglądała podobnie jak pozostałe chałki. Ciocia jeszcze smaruje chałkę napojem ryżowym i posłuchaj rymu cioci. Chałka dietowa jest gotowa. No pięknie, pięknie. Teraz ciocia włoży ją do pieca na chwilę przed pieczeniem i dalej będzie tak samo formowała chałki o standardowym składzie. To teraz przyspiesz działania cioci, jak będzie robić te standardowe chałki i powiedz coś jeszcze. To znaczy, No o tych warkoczach powiedz. chałkę można formować z 3, 4 lub 5 wałeczków i wtedy powstanie nieco inny kształt chałki. W sieci można znaleźć wiele instrukcji formowania chałki i jak już ktoś się wprawi w technice naszej żłobkowej cioci kucharki, to może podjąć takie wyzwanie. Ale nasza technika jest łatwa i szybka, bo ciocia kucharka musi tego dnia jeszcze dużo ugotować. Tak, musi współpracować z innymi ciociami kucharkami i przygotować śniadanie, ugotować obiad, zupę i podwieczorek. No tak, przecież dzieci muszą dostać wszystkie posiłki w żłobku. Ale zaraz, na początku mówiłaś coś jeszcze o kruszonce. No tak, chałka wielu osobom kojarzy się, że jest właśnie z kruszonką. To powiedz jeszcze, jak ją zrobić. Podane wcześniej składniki kruszonki należy umieścić w misce, rozetrzeć je palcami, uformować kulkę i wstawić do lodówki, a później wyrośniętą chałkę posmarować żółtkiem rozmieszanym z mlekiem lub samym mlekiem, posypać przygotowaną wcześniej kruszonką i piec, jak zaraz pokażemy. Tutaj w piecu ułożone są już chałeczki na 5 różnych półkach i wyrastają przed pieczeniem. Ulala,
Jakie cuda się wam upiekły, ale będzie zajadanko. Zgadza się, nasze żłobkowe chałki są piękne i zarumienione, A czemu ta jest na górze? bo to jest chałka tak zwana dietowa, bez jaj i mleka krowiego. Ale wygląda tak samo. Na pierwszy rzut oka tak. Te wszystkie chałki są do siebie podobne. Dopiero na przekroju są widoczne pewne różnice. To pokaż. Dobrze, spójrz jeszcze na chałkę dietową z bliska, a później na chałki o standardowym składzie. Są może nieco bardziej zarumienione, ale wszystkie wyglądają apetycznie i pięknie wrosły. A teraz przejrzyj się chałkom na przekroju. Po prawej stronie mamy chałkę zwykłą z mlekiem i jajami, widać, że jest bardziej żółta, a po lewej stronie mamy chałkę na napoju ryżowym i bez jaj. Dlatego jest jaśniejsza i ma ściślejszą strukturę niż zwykła chałka, która jest bardziej puszysta. Obie chałki są bardzo smaczne i teraz niech już ciocia kroi te chałeczki, bo dzieci wstały i na pewno nie mogą się doczekać tak pysznego podwieczorka. Oczywiście smacznego dzieciom życzymy, a ja jeszcze dodam, że w recepturze użyliśmy mąki pszennej, dlatego osoby z alergią na gluten nie mogą jeść naszych żłobkowych chałeczek. Ale można zrobić chałkę bez dwóch innych alergenów, czyli jaj i mleka krowiego. I to nasz wielki atut. Aha, jeszcze trochę dekoracji, skoro nie ma kruszonki i już pojemniki mogą być transportowane do dzieci. A ja w imieniu dzieci dziękuję ciociom kucharkom i wujkowi Kiero Pomagiero za takie pyszne chałeczki i zachęcam rodziców i starsze rodzeństwo do wypróbowania w domu naszych żłobkowych chałeczek. A potem dajcie znać, czy smakowały.